munyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap bunyi sempidan, nama ti rerauh munyi kijang, nama ti ngangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Tabi menyadi, selamat betemu baru ba genteran Jerita Tuai kitai nengah salur YouTube aku channel Richard Tias Changgan. Aku meri terima kasih ngagai kita laban kita endang seruran begulai enggau aku ba salur aku tu. Endang semampai disebut aku, Anang enda subscribe ngagai kita ke baru lalu empai subscribe channel aku tu tauka melanggan enti dalam jaku Melayu. Bisi butang mirah ba baruh video tu. Nya alai peninga, ba genteran jerita tuai ke sekali tu, aku ngemai kitai jerita tuai iya nya Kuta Sawing ba Entabai. Mayuh orang enda nemu, mayuh mega orang enda ngingatka sapa ke Sawing alu dini iya ngubu ngaga kuta kelia lebuh maya menua agi charut, agi bemunsuh. Nya alai ke sekali tu aku ngemai kita jerita nya ngambi ke ulih dikingatka bala anak bala telesak bala uchu ichit wit iya ke agi nguan batang tabai tauka udah nyepar ngelawa menua ulu Batang Ai laban bisi berita madahka Sawing suba sepengudah iya ngaga kuta kubu ba bukit nya iya mindah kediri empu laban lari ari ke laban bala Beketan. Baka nya ko jerita iya menyadi. Nya alai aku ngemun ke jerita kitai ngambika kita nemu enggau silik agi. Nyadi kuta Sawing. Ditu endur iya. Ba Bukit Embawang, entara ai Kakup enggau ai Entabai. Enti melunggang ke sepiak ai Kakup, enti melunggang ke sepiak ai Entabai. Dia endur kuta iya. Lalu kuta iya menya mega agi ulih peda kitai nyentuk ke sehari tu laban semua tanah ke ba bukit nya Endang digali magang-magang-magang, enda bekubu endur sida iya nanam jerungkang sida iya serumah kena sida nyaga diri empu ari munsuh. Kenya iya peninga ulih peda nyentuk ke sehari tu laban endang bisi orang bekebun kala bumai ba entang nya. Aa peninga sebedau Sawing suba ngemai bala iya matak bala iya mindah ngagai Bukit Embawang. Sida iya suba dulu enggau orang ba endur siti maya orang ke agi bekayau beserang munsuh suba. Tang udah nya iya mai matak bala iya ke angkun ke iya mindah semudah sida iya ke beserang bekayau ke munsuh ngelawa endur Bukit Embawang nya. Ngambi ke dia nyamai endur sida iya mindah nyamai endur sida lari laban orang enda rindu ke iya meh nya laban iya ke kering sereta berani sereta tegar. Nya meh iya digiga munsuh amat iya ku kita Sawing tu suba. Au udah nya, sepengudah sida ke tachah ngelaban munsuh, sida lalu ngubu ngaga kuta ba Bukit Embawang nya munyi ku aku ari tadi. Nya bebini iya madah, Enda tau enda likun nyaga menua kitai tu laban orang segi ngiga nuan. Pia deh ku bini iya. Nyadi meh nya bala orang ke nitihka iya nya. Kira dalam tubuh berapa puluh iku sida iya. Sida ke sama ngentak berumah dia ku kita ke ditusi sida ke tuai ngagai aku. Enda iya entu mayuh ari bebelas pintu sida ke ngentak nya dia. Tambah mega meh nya menua Entabai baru dibuka orang. Kitai Iban baru pindah kia. Nya meh menua nya agi wan bansa Beketan kelia. Nya meh terumah Sawing laban ke baru muka Bukit Embawang nya iya lalu ngaga kubu dia. Iya segi nangi, nangi ke bala munsuh nitih ke iya. Anjur pandak kitai jerita ko kita menyadi. Nyadi malam nya Sawing bisi mimpi. Malam nya. Mimpi dipadah Kumang. Sawing. Anang enda nyaga dih Sawing. Menua kita tu. Laban munsuh. Udah nemu dini endur nuan. Udah niti niti ke pejalai kita. Nya alai nuan anang enda bejaga. Kingat ke di Sawing, munsuh deka datai ka nyerang numbang ke menua kita. Nyadi tu ambi nuan Sawing ngambi ke dikena nuan batu api tu. Tu ulih nyadi ke pengenan ngambi ke kuta nuan enda mudah alah jamah munsuh. Enda mudah mega dikereja ke bala munsuh ka datai nyerang. Pia deka Kumang madah ke dalam mimpi iya ku kita. Nya mesawing bulih utai nya. Nya meh iya lalu nyaga magar menua nya. Ukai semuti digaga ke kuta menyadi. Iya mega bisi ubat ke diberi Kumang. Nyadi ubat nya inya ubat nama nya dinding api. Enti ditunu orang ari baruh nya menua sida iya nya segi enda ulih dempa api nyentuk ke sehari tu orang ke empu tanah nya madah. Maya orang ke ka bumai dia suba. Orang ka nunu. Enda angus. Enggai dempa api. Nama datai ba sentang nya, api melap padam. Nama datai ba sentang nya, api melap padam. Pia ku orang ke empu tanah nya becherita ku kita peninga. Em, nyelai amat. Segi bisa nyentuk ke sehari tu, endur nya enda ulih tunu. Pia mega, nyu ngenang bala munsuh ke ka ngelaban Sawing. Bisi tangkan ke meniga ngempat hari nya ku kita ko tusi sida ke tuai. Bala munsuh datai ah. Ka nyerang numbang ke rumah sida Sawing. Nya meh sida Sawing bisi tubuh nama nya tubuh ngelapan iku sida iya meh nya ke diau di rumah panjai. Nyaga kubu nya nyadi orang bukai laban meh nya. Rambau orang bumai, nyadi sida ke tuai, sida ke anak indu nembiak ditinggal meh nya. Sawing empu nadai dia meh nya. Nya meh sida ai serumah ke tinggal nya tadi lalu neranting ke tawak. Ar pangkung sida tawak ku kita. Nya baru Sawing ninga ari jauh. Apu. Dalah ke munsuh meh rumah panjai aku. Pia deh ku Sawing. Ada berumban ku kita Sawing tu tadi belanda ari endur iya ke bumai ngelawa rumah panjai. Iya meh nama udah nya ku kita datai di rumah panjai. Nya meh iya meda bala munsuh ari baruh empai numbang ke rumah panjai sida iya. Bebendar bala munsuh nya ku kita ka nyelup ka nunu ari baruh nyin. Ngambi ke sida enda ulih nama nya enda ulih ngelari ke diri empu, ku jaku. Meda nya baka nya, dia deh Sawing lalu madah ngagai sida serumah, Mindah kitai, lari kitai munsuh nya mayuh. Nya meh ku kita peninga, semua kereban pesaka, pinggai, Tajau depechah ke sida magang-magang-magang-magang. Maya nya, laban munsuh segi mayuh. Enda engka kitai nemu mayuh ne menyadi laban sida ke tuai ke nyebut tu ngagai aku enda nyebut penyampau munsuh. Enda entu ulih depadah ke aku ditu au. Meda nya baka nya, dia Sawing lalu madah ngagai sida sida iya serumah ke bisi dia deh ngasuh mechah ke semua utai enda ibuh debai. Nya alai peninga, nyentuk ke sehari tu semua pinggai semua tajau endang kerimpak nya segi agi bisi magang. Lebuh maya orang ke beumai, lebuh maya ke bekebun orang nya dia endang segi techangkul ke kerimpak pinggai, kerimpak mangkuk. Mangkuk pinggai lama pinggai tuai amat nya ku kita. Agi bisi disimpan sida nyentuk ke sehari tu ulih dipeda. Endang bisi sehari tu. Ha, aku empu enggau mata aku empu enggau jari aku empu megai semua utai nya kerimpak pinggai lalu enggau mata aku empu mega meda kuta nya laban nya enda jauh ari rumah panjai kami menua nya. Nya meh ku kita peninga. Sawing maya nya, lebuh maya orang ke mechahka utai sida ke angkat pindah lari ari munsuh, iya sempat iya nurun ke baruh kin. Iya lalu manjung merejuk ku kita ngelawa tugung bala munsuh. Meda nya baka nya, nya meh bala munsuh tekenyit amat meda iya. Debunuh, bebunuh sida dia ku kita, ku cherita iya. Tang enda nemu ni penyampau pala ke debai iya. Semina Sawing aja nyatup bala munsuh laban bala sida ke ba rumah panjai datas din endang segi ngelari kediri empu. Nyadi tuju Sawing ke baka nya ngamuk ba bala munsuh ba baruh din ba semak ai entabai nya. Bisi siti lubuk nya dia, lubuk embawang nya ku kita peninga. Bisi batu-batu nya dia. Dia iya ngamuk ngelaban bala munsuh belaban dia. Ngambika bala munsuh enda ulih niki ke atas kin ke. Ngambika bala munsuh rindang belaban enggau iya. Nya meh kebuah iya tu tadi iya ngamuk nikau kediri empu ngagai tugung bala munsuh, ku kita. Nya. Pia ku cherita iya. Nya alai bala sida serumah, bala bukai sempat ngelari kediri empu melunggang ngagai ai kakup ke sepiak kin. Nyadi pengelunggang sida nya pemindah sida nya enda temu. Kini ke tunga bala Sawing udah nya lalu Sawing nitih dudi. Laban ari kakup ai sepiak nyin ulih melunggang ngelawa ulu Entabai. Ulih mega melunggang ngelawa nama nya menua ke Setulak kin. Nya alai peturun bala Sawing enda temu dini endur sida iya nyangkai kediri empu. Endang tak berangkat ari kubu sida ba Embawang nya. Enggai bula ke kita peninga. Em nya alai aku ngarap kita sapa ke turun suku juru iya ngingat ke cherita tu aki ini kita Sawing suba kala udah bekuta ba Bukit Embawang ngenan ke menua nya. Enggai ke nadai kenang kita ditusi depadah kita ngagai bala anak telesak kita, uchu ambu kita. Agi ulih peda nya menyadi. Enti kita datai tubuh, kita agi ulih meda semua utai dia. Em. Endang tak tanah nya digali endang tak bekubu amat amat nya. Ulih peda magang kerimpak pinggai. Bisi digumpul orang ke empu tanah tau ulih peda kita nyentuk ke sehari tu laban mata aku empu pen bisi meda nya lalu orang ke nusi tu pen agi idup nyentuk ke sehari tu. Nya alai peninga agi mayuh semua jerita-jerita tuai ke ka debai aku ngagai bala kita ukai semuti kuta Sawing tu. Laban Sawing tu segi orang berantu. Segi amat nyelai ku kita meninga. Nyentuk ke sehari tu ba senentang rumah sida Sawing nya nadai kayu besai. Enda tumbuh kayu besai. Maya nyelup ke api pen baka nya enggai idup api ba sentang nya. Engka ketegal ubat ke dikembuan iya ke diberi kumang nya segi tai bisa amat. Nasib meh Sawing berumban ngemai bala iya mindah angkat ti enda enda nemu agi men kita peninga kada enda punas kini bala sida iya serumah bala ke nembiak mit bala ke laki bala ke tuai. Semua gasak bala munsuh. Agi nyu ngenang kitai sawing ke mepat bala munsuh nya ku kita. Nadai ke sida madah ke bebatang pemayuh munsuh ke mati degasak ke iya meh nya. Laban nadai sida ketuai nya ngembus ke pala ke debai iya pan nadai. Nadai dipeda. Tang semina lubuk nya segi bisi agi dipeda endur batu-batu nyedia lalu ba emperan baruh nya. Emperan sawing di baruh nya endur iya betachah munsuh meh nya. Segi agi bisi utai tu. Nya alai aku ngarapka bala kita peninga. Enti kita empai subscribe, subscribe channel aku tu laban aku deka ngemai ke mayuh jerita tuai ke enda kala didinga kita iya ke enda ditemu kita ka debai aku ba channel aku tu. Enggau tu menyadi aku meri terima kasih ngarap ke kitai sama bela lantang senang gayu mega kitai guru gerai mega kitai nyamai. Ngambi kitai ulih betemu baru ba jerita tuai ke bukai. Terima kasih menyadi. Ngagai bala kita ke lempung ati ke bisi cherita ba menua kita anang enda ngirum ngagai aku tau inbox Facebook aku Richard Tias Changgan tauka kita whatsapp ba nombor aku endang bisi nombor aku dia. Em enggau nya mupuk aku menyadi ngarap kitai betemu baru. Terima kasih.